Кӕд скъолаты фӕстаг дзӕнгӕрӕг азӕлыд, уӕддӕр ам хъомыладон куыст йӕ бынаты нӕ лӕууы. Абон Алагиры цыппӕрӕм скъолайы кӕрты кадджын уавӕрты байгом кодтой хъӕбатыр Петр Гужвины номарӕн фӕйнӕг. Хъӕбатыры ном сӕнусон кӕныны иумӕйаг хъӕппӕрис разынд Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны арӕнхъахъхъӕнджыты управленимӕ. Сӕ фарсмӕ ӕрбалӕууыдысты районы хицауады ӕмӕ скъолайы минӕвӕрттӕ. 1942 азы дыууын фыццӕгӕм ноябры Алагиры кӕстӕр лейтенант Петр Гужвин хуссар-ныгуылӕн хайы цы хъӕбатырдзинад равдыста, уый никуы ферох уыдзӕн Алагиры районы цӕрджытӕй. Кӕстӕрты ӕвдӕм къласы ахуырдзауты мах райстам ӕрыгон пограничникты отрядмӕ. Ӕмӕ мӕн фӕнды, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ уой сӕ хистӕртӕн аккаг, ӕмӕ цӕмӕй нӕ хистӕртӕ сӕ кӕстӕртӕй сӕ сӕртӕ кӕддӕриддӕр бӕрзонд куыд хӕссой, ахӕм арфӕ нӕ уӕд. Кадджын бӕрӕгбоны фӕлгӕты скъолайы ӕвдӕм къласы ахуырдзаутӕ ӕстдӕсӕй систы арӕнхъахъхъӕнджыты ӕвзонг хӕлӕрттӕ. Балӕвар сын кодтой цъӕх худтӕ. Фӕткмӕ гӕсгӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ арт дӕр бахордтой. Сӕ цин, се хсызгондзинад ӕрыгӕттӕ не мбӕхстой, зӕрдӕтӕ бавӕрдтой, бӕрнонӕй кӕй ӕххӕст кӕндзысты сӕ хӕстӕ ӕмӕ алы хъуыддаджы дӕр кӕй уыдзысты фӕзминаг. Махӕн у тынг ӕхсызгон. Мӕ ма нын ноджы нӕ скъолайӕн радтой Гужвины номыл мемориалон доска. Мӕнӕн не скъола равзӕрстой ӕмӕ не скъоламӕ ӕрбацыдысты. Уымӕн ӕмӕ уыйбӕрц адӕм кӕй ӕрбацыди мах къласмӕ бакӕсынмӕ. Мах нӕ Фыдыбӕстӕйы рын кӕндзыстӕм, цӕмӕй дзы хӕст мауал уа, афтӕ. Бӕрӕгбон ӕрбангом кодта алы кары адӕмы дӕр. Иуылдӕр архайдтой уазджытӕм сӕ цӕстуарзон ӕмӕ хъӕлдзӕг зӕрдӕйы уаг равдисыныл. Мадзал кафт, зардӕй дӕр ӕххӕст уыд. Абон нӕ скъолайы кӕрты уыди стыр бӕрӕгбон, ӕмӕ нӕм уазӕгуаты ӕрбацыдысты пограничниктӕ. Ӕз дӕр дзы бацархайдтон, ӕз дзы азарыдтӕн хӕсты зарӕг «Катюша». Ӕмӕ ацы бӕрӕгбон мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Хъыгагӕн, Петр Гужвины сгуыхтдзинады тыххӕй бирӕтӕ ницы зыдтой бирӕ рӕстӕг. Кӕд ӕмӕ Петр Барбашов ӕмӕ Матросовы нӕмттӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты историйы сыгъзӕрин дамгъӕтӕй фыст ӕрцыдысты, уӕд Петр Гужвины ном та цӕмӕдӕр гӕсгӕ рохуаты аззад. Фӕлӕ ам Алагиры районы цӕрджытӕй рох нӕу, цъӕх арвы бын абон ӕдасӕй кӕй фӕрцы цӕрынц, уый. Скъолайы кӕрты ис Гужвины номыл цырт, ис дзы сӕрмагондӕй йӕ номыл уынг. Алагиры Хетӕгкаты Къостайы уынджы цы ӕфсымӕрон ингӕн ис, уый та цух нӕ кӕны сырх-сырхид дидинджытӕй. Уӕдӕ сывӕллӕттимӕ абон цы хъомыладон куыст бакодтой, уый сын сӕ зондахастыл дӕр хорзырдӕм сахаддзӕн. Когда они одевают зеленый берет и дают клятву, у них проявляется чувство уже совсем другое и отношение к учебе, и ко всему, потому что с них спрашивают. Одел зеленый берет, значит, его должен быть достоин. Дзгойты Сергей йӕхӕдӕг Хуымӕллӕджы схъомыл, фӕлӕ Алагиры районӕн дӕр хъӕппӕрисджынтимӕ иумӕ хорздзинад ракӕнынмӕ батагъд кодта. Бафӕндыд ӕй бацархайын ацы мемориалон фӕйнӕг ам ӕрфидар кӕныныл. Йӕхицӕн ӕй стыр кадыл нымайы ӕмӕ дзы цӕстуарзонӕй бацархайдта. Мне дали возможность принять участие в мероприятии в таком святом, посвященном памяти нашего старшего поколения. Мадзал аразджытӕ сӕ куыстӕй разыйӕ баззадысты. Цы хъомыладон куыст кӕнынц, уый пайдайаг ӕмӕ цымыдисаг кӕй у кӕстӕр фӕлтӕрӕн, уымӕн ӕвдисӕн сты сӕ ӕхсызгон мидбылхудт ӕмӕ бӕрнон цӕстӕнгас. Ахӕм мадзӕлттӕ ма дарддӕр дӕр ӕххӕстгонд цӕудзысты. Гӕззаты Зӕринӕ, Бититы Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.